Pagi teman-teman. Nah, kali ini kita akan membahas tentang perbedaannya Natur Republik yang asli dengan yang palsu, KW Super. Nah, kebetulan di sini ada dua nih. Yang ini yang asli, yang satunya lagi yang KW Super. Coba dibandingin. Perbedaannya mana? Kalau sekilas hampir sama ya. Tapi kalau dilihat benar-benar, bisa dilihat dari warna. Untuk yang ini yang asli ya teman, warnanya itu lebih cerah, lebih kelihatan ya. Timbulnya juga kan ini ada cat timbulnya tuh. Dia ini lebih ketara. Ini sama juga timbul, cuman kurang tuh, teksturnya kurang, terlalu halus. Kedua, packagingnya ini gak rapi ya. Selalu kalau yang KW itu gak pernah rapi. Kalau ini yang rapi, ini yang asli. Nih, lihat dari sini juga nih, kelihatan gak rapi, ya kan? Nah, kedua, lihat belakang, kemasan belakang. Bisa kita lihat tulisannya. Tulisannya mungkin gak terlalu kelihatan kali ya kalau di kamera ya. Ini lebih jelas warnanya. Sebentar, warnanya, tulisannya lebih jelas, gak pudar. Sedangkan kalau untuk yang palsunya KW Super, lihat tuh, warnanya lebih pudar, gak terlalu jelas. Nah, terus lagi-lagi packagingnya gak rapi. Nih, packagingnya gak rapi. Kalau ini kan rapi nih, rapi ya. Ini gak rapi, tuh, gak rapi. Kalau untuk tulisan Natur Republik ya semuanya ada. Ini bener-bener KW Super, ngikutin banget. Kedua, salah ya, ketiga ya. Yang paling bisa bedain adalah dari aroma. Dibuka coba. Oh, kalau kayak gini udah kelihatan langsung. Kamu cium aromanya. Nih, tekstur dalamnya seperti ini. Ini asli. Ini yang KW Super, sama-sama ada gel ya. Ini tinggal dikit, cantik. Soalnya udah dipakai sama aku juga. Ini masih baru, KW. Kalau yang lama kan nggak ada bubble, nggak ada gelembung-gelembungnya. Sekarang udah ada dia. Nah, kalau kalian cium, nah itu kelihatan tuh, udah ketahuan langsung perbedaannya. Kalau ini wanginya bener-bener wangi aloe vera dan sedikit ada wangi alkoholnya, lembut wanginya. Kalau ini wangi parfum minyak wangi. Kalau kita buka ya, kita buka nih. Nah, jernih banget ya, lembut gitu. Kita buka. Sama ya kalau dari tekstur. Coba kita tempelkan dulu ke ini yang asli, salah aku ngambil di sini aja. Tuh dia gampang nempel ya, gampang banget nempel. Coba dioleskan ke tangan. Tapi harus nunggu berapa menit biasanya. Kalau untuk yang asli itu dia gampang meresap dibanding yang KW. Nah, yang ini yang satunya lagi. Dia lebih kayak plastik ya, agak-agak mirip-mirip tekstur plastik gitu tuh. Susah. Coba kita blend. Kita blend di tangan. Untuk yang KW kayaknya lebih berminyak ya, lebih mengkilat dibanding yang aslinya. Nah, nanti di videoin lagi nih kalau misalnya udah kering ya. Tunggu sampai kering dulu, hasilnya bagaimana. Kebanyakan ya KW-nya kayaknya. Ya, ini udah 1 menitan lah ya dari yang tadi dioleskan. Ini kalau yang asli ini gampang banget meresapnya, lihat tuh, udah mulai kering. Tapi kalau untuk yang KW lama meresapnya. Nanti tunggu lagi ya, kita tunggu sampai dua-duanya benar-benar meresap. Ya guys, menit kedua. Yang ini tuh sudah mulai kering. Yang ini ya ampun, lihat tuh berminyak banget kan. Ini belum meresap, lama banget meresapnya. Ini yang KW ya, yang palsu. Ya, ini yang asli. Oh. Dan ini lebih lengket ya. Lebih lengket nih. Kalau yang ini enggak. Beda. Tunggu lagi ya sampai kering, Shin. Ya ampun. Sambil nunggu ini kering nih, ini kita lihat
teksturnya ini lebih lembut ya, gelembungnya lebih banyak dan kecil-kecil dibanding yang KW Super. Kelihatannya kayak apa ya, gel-gel plastik gitu nih kalau digoyang. Kelihatan gak sih di kamera? Ya lebih lembut teksturnya. Nah ya. Tapi kalau yang ini mah, aduh, tuh nggak goyang. kayak gel-gel plastik gimana sih? Tuh kalau ditutupnya nih bisa kelihatan lebih halus. Kalau yang ini tuh seperti ini. Kalau yang ini agak cair mudah jatuh. Kalau ini enggak. Kalau yang KW itu enggak. Tuh lihat masih ini udah kering, yang ini belum juga. Kalau tadi udah aku dikitin loh ini. Tuh belum juga. Yang ini mah udah. Dan pas kering itu nggak ada sisa apa-apa ya. Tuh nggak ada putih-putih atau apa-apa. Udah dia meresap bagus gitu. Yang ini, aduh masih nunggu lama juga keringnya ya. So guys, ini udah menit ke 10 ya. Dan yang palsu nih nggak kering-kering juga, lihat tuh. Ya. Lama banget meresapnya. Kalau yang ini udah tuh. Oh ya, satu lagi, dan pas aku cium nih, untuk yang asli kan udah nggak ada ya, udah meresap. Tapi wanginya tuh masih bertahan lama, aromanya masih bertahan lama. Kalau yang ini padahal masih ya, belum meresap ya, belum meresap seluruhnya, tapi wanginya sudah agak hilang. Oh iya, satu lagi aku lupa. Lihat dari warna ya, kelihatan nggak kalau di kamera? Warna yang untuk KW dia hijaunya lebih pekat ya. Kalau ini lebih terang. Oh, kelihatan nggak? Lebih pekat, ini lebih terang ya hijaunya. Nah itu bubble-nya juga lebih banyak yang ini lebih sedikit. Ada bubble juga ya, tapi lebih sedikit.